Mihem tamtah ahina ding chan hisah theilou, aphahna ding mun chan phahsah theilou, alolhin ding banga lolhinsah theilou, athilbol theina le athepna le achihna manchah ding banga manchahsah theilou, atoh khat toh amolsosah theilou thil khat mihem a hin aumin ahi. Hiche chu ipi ham iti ahile lunglhahdaina hi ahi. Mi tamtah chun kei jong hi eidong jiuvin, He pa, nang hin lunglhahdaina nanei ji am? tin eidong jiuvin ahi. Ahile ken jong amaho chu kadonbutna hitin kaseiyin, kilunglhadai hi idam, ilunglhahdai kom hi idam, mihem kihi chu song le kahilouva, ilunghan kom um intin, ilungdon ilungkham kom jong um intin, ilungjin kom jong um intin, ahiloule ilunglhahdai kom jong um hi idam. Amavang ikalsonna le inatohna a lunglhahdaina, lungdon lungkham ho chu kisuhmosah jilou ahi tin kahoulim jin, kaseipeh jin ahi. Tunia ihung houlimna diu chu ipi ham iti ahile lunglhahdaina. Hiche hi hoiya kona hung kon ham, chule hiche lunglhahdaina chu ilo a pha ham ti toh a houlimna inei diu hi ahi. Hiche phatecha nangai uva ahile lunglhahdaina natoh kom tengule, hiche a kona hi nalunglhahdai nau chu ilo ding ham ti nahet thei diu hi ahi. Amasapen pen lunglhahdaina hi ipi jeh a hung umdoh ji ham ti isei diu hi ahi. Akhatna a chu lunglhahdaina kiti hi kinepna le ginchat banga thil aumlou kom tengle um ji hi ahi. Thil khat chu nakineppi khat, ahilou ahile, hiti hin hung um inte tia nagel khat chu nagel banga ahung umlou tengle, mihem hijongle nakineppi bang ahung hilou teng ham, ahiloule thil khat nabol chu naginchat banga alolhin lou teng ham le, hiche teng chule nakinepna bang le naginchat banga thil aumlou teng chule lunglhahdaina nanei ji hi ahi. Tengle anina a chu ipi jeh ham iti ahile midang jeh a lunglhahdaina umdoh ji ahi ahi. Atekah a min naseiset ham, nadem ham, ahilou ahile mi nadoudal ho jeh ham, nadem naseise ho jeh ham a chu lunglhahdaina nanei ji hi ahi. Mi jeh a lunglhahdaina nanei ji hi ahi. Tengle athumna a chu ipi ham iti ahile, ahitheilou ding thil khat nakineppi jeh a chu, hiche nakinepna banga chu ahitheilou tengle nalunglhadai ji ahi ahi. Hiche a chu thil hitheilou ding kineppi kiti chu lunglhah teitei ding tina hi ahin, hiche a chu hiche ho jong chu hetthem ngai ahi. Tengle abana athumna a chu ipi ham iti ahile, midang toh nakitekah jeh a nalunglhadai ji ahi ahi. Mi tamtah lunglhahdai nau hi mi phah bang kapha jou poi ti ji chu. Mi bol bangin ken jong kabol thei poi. Mi talent bang kanei poi. Mi nei bang thil kanei jou poi tia mi toh amihina akitekah ding, athilbol theina akitekah ding, anei alam akitekah ding, a inchen alou chen, adinmun akitekah tengle lunglhahdaina pengdoh ji ahi ahi. Tengle angana a chu phat chesa a losapna le vangsetna jeh a hi lunglhahdaina um ahi ahi. Mi tamtah hin tu kiti phatna hin khomang theilou hel chu, ahung lhung ding phat jong gel theilou hel, achesa agel, agel, agel jeng. Phat chesa a avangsetna, alosapna, min asuhlhasetna ham, min asuhgentheina ham, min a-engbolna ham, min ajoulhepna ham, hiche ho chu agel, agel, agel jeh a chu lunglhahdaina anei ji ahi. Tengle agupna a chu khantou theilou jeh a lunglhahdaina um ji ahi ahi. Akhantou ding bang, ahiloule lekha sim jongle ahet theilou jeh a lunglhadai a. Thil khat abol a ahile, athilbol chu athep theilou jeh a lunglhadai a. Ahiloule na khat atoh a ahile amachal theilou jeh a chu, aumna ngai ngai a aum jeh a chu, anatoh amachal theilou jeh a chu lunglhahdaina anei ji ahin. Gupna asei u chu ipi ham itile khantou theilou jeh a, machal theilou jeh a mihem lunglhadai ji ahi ahi. Tengle abana asagina a chu min dei banga akithopi, asupport lou jeh a lunglhadai ji ahi ahi, mi tamtah hi. Min asupport lou jeh a lunglhahdaina hi um nom ahi ahi. Akineppi hon apanhu nom lou. Aginchat hon asupport nom lou. Aginchat ho chu ama doudal a hung panga. Dei banga min nasupport lou jeh le nakithopi lou jeh a nalunglhadai ji ahi ahi. Tengle agetna chu thil khoh tah ahi ahi. Mihem lunglhahdaina tamtah hi tup kicheh tah, doi kicheh tah neilou jeh le lamlhah kicheh lou jeh a lunglhadai ahi ahi. Mihem in toh ding khohtah khat anei a ahile lunglhahdaina ding phat anei ji lou chu. Kei hinkho a jong adih adih chu. Toh ding khohtah, suhbulhit ding khohtah, toh molso ding thil khat inei a ahile, jet avei a mihem ho thil umdan ho le phat umdan ho chun eisuh lunglhahdai lou chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, itup imolso ding bou chu lung kigel ahi chu. Football peh ho khu ga kitekah tahen lang, ball khum ding ho jong chun apam dunga mi gamtin penga, hichepa chu ahoimo lom lom e tihen lang hijongle goal post ni kikah a goal peh lut ding bou chu agel ahi jeh a chu pam lama ao jen jun a ama samsu neo neo ho jong chu adon lou, a goal post sunga goal khum ding bou chu agel chu. Phatecha nangin jong goal post kicheh tah nanei a, tup kicheh tah nanei a, goal khum dinga nakigoh na ahile, mihem in nasuhboi thei lou ding, nasuh lunglhahdai thei lou ding hi ahi ti hi achaina agetna, lunglhahdaina ajeh chu tup kicheh lou jeh ahin, lamlhah kicheh lou jeh ahin, doi kicheh nei lou jeh ahi ti hin sei hi ahi. Ahile tun khohtah khat lunglhahdaina aum tengle ilo ding ham ti hi ana sei tau hitin. Kasei banga chu leiset mihem chu alunglhadai lou koima umlou chu. Thil iginchat banga ahilou tengle, dinmun ho jong, phat le nikho ho jong chu ahung phat lou tengle, ilunglhadai jeh a, ilungdong jeh a, ilungkham jeh a chu. Amavang hiche ilungdonna, ilungkhamna a, ilunglhahdaina a chu umden ding hilou chu. Alona jeh khat het ding hi ahi. Lunglhahdaina aum tengle ilo ding ham ti chu tuna banchan hin sei tau hitin. Akhatna a chu, tup kicheh tah neiin lang, hinkho mangin lang, chule hiche natup molsona ding chun lunggel in lang, thilgong in lang, natong in. Chutile nalunglhahdaina ho chu najo ding hi ahi. Khatvei kom le lunglhahdaina hung um ding chu. Thasetna jong hung um ding chu. Amavang tup nanei jeh a chun natup chun nakai hi chu. Thih hip in thih ho ahip banga chu, natup chun nang chu nahip lut jeng ding chu. Chujeh a chu tup kicheh tah nanei a, natup molsona ding chu, nalung pumpi a nagel a, thil nagon a natoh ahile, lunglhahdaina nanei lhom ding ahi ti hi akhatna hin sei hi ahi. Tengle anina isei nom u chu ipi ham iti ahile, nalunglhahdaina ajeh ipi ham ti kicheh tah a nahetchet got ding chu. Tengle hiche nahetchet teng chule ilo a pha ham ti nangaito ding chu. Ipi pentah chun nalunglhahdai sah ham? Ole nalunglhahdaina chu manlou thu ho pou ham? Atekah na min naseiset, na min nademna thu ham? Min nadeilou jeh ham? Mi deisah nachan lou jeh ham? Tuna kahin sei nom chu, mi deisah nachan lou jeh le min nadeilou jeh, min like nabol lou jeh in mo lunglhahdai hita. Ajeh chu mihem tamtah leiset chunga ama le ama jong kidei theilou chu. Ama le ama akideimo thei ahile, midang adeimo diu chu asa alha hi chu. Chea chu min nadeimo jeh a nang nakideimo a ahile nalunglhadai ding chu. Min naseiphat lou jeh a nang nalung alhahdai a ahile he kati lunglhahdaina tamtah nakimu ding chu. Min nadei nadeilou, ahilou mi deisah nachan nachan lou chu thupi in gel hih in lang, nang le nang chu kidei thei tang. Nang le nang ki accept thei tang. Chujeh a chu anina a isei nom a khohtah khat, nalunglhahdaina ajeh chu hechen in, manlouvin lunglhadai hih in, ti chu hin sei hi ahi. Chule athumna a khohtah hin sei nom chu ipi ham tile, lunglhahdaina nanei tengle ta chu nalunglhahdaina a chu na umden jeng ding hilou chu. Nang nahin tilkhou thei mihem ho panpina chu nahol ding chu. Maichang tah a nakimupi thei hijongle kipa um a chu. Hinla maichang tah a nakimupi thei lou ahi a hijongle, phone ham khat na nakihoupi ding. Ahilouleh ahoulimna na nangaikha a, hiche mihem chun mi atilkhou a, mi counseling abol a ahile ama a kona jong chu nalunglhahdaina chu ilo a pha ham ti chu nakidoh ding hi chu. Pathen min loupina ding seile Pathen lungsetna la kei jong hi aphat tina mihon phone ahin bol uva, lunglhahdaina ham, lungdonna ham, lungkhamna ham, insung boina ham, ama mimal boina ham, ahilouleh insunga aji acha kikah a boina ham aum tengle ihin doh jiuva, ken jong kathei chan a kakithopi a taona jong kamanpi ji chu. Kasei nom pen chu ipi ham, nalunglhahdaina a chun mo umden hih in. Dammo veisetna itoh tengle kimo tho jing lou chu. Doctor koma kiche a, ahilouleh lou le ai ga neh vah ding ahedom ho jong chu kidong a, idamna ding chu kingaito chu. Hijeh chun lunglhahdaina kiti chu lungthim natna khat hi chu, mental sickness khat hi chu. Hiche lungthim natna chu nanei teng chule, namo tho jing lou ding, ilo apa ham. Mi tahsan thei dol ho koma chu na umchan nasei ding, amaho advice thumopna chu nahol ding ahi ahi. Hitia chu na um a ahin nalunglhahdaina chu nangman overcome ti chu, hiche nalunglhahdaina ho chunga chu galjona nanei thei ding ahi ahin. Chule athupi pen chu Pathen koma taona nanei ding. Pathen koma nalungdon nalungkhamna jouse chu nangah ding ahi ahin. Nahin tilkhou thei, mihem ho koma panpina nahol ding, counseling nahol ding, chule athupi pen chu Pathen chunga nakingap ding, nalungdon nalungkhamna Pathen koma nangah a, taona naman ji ding ahi ti chu athumna a hin sei ahi. Chule alina a isei nom u chu ipi ham iti ahile, phatecha in hiche ana ngai uvo. Mihem tamtah lunglhahdaina hi chamkim agot val ji chu. Mihem in chamkim ding got ding ahipon, khantou ding, machal ding got ding ahi ahi. Perfect ding agot val a ahile, iti ana kipah lou ding chu. Kei hinkho a jong kahin sei ding hi chu. Mihem hi perfect ding igot val a ahile improvement themkhat khat inei ho ahi kipah thei lou chu. Step by step ma i improvement na ho chunga chu kipah ding hi chu. Mi ana bol thei sa ho toh kitekah pai lou ding hi chu. Mi ana hausa sa ho toh kitekah pai lou ding. Tekah nan thusei lama lunglut nahim, lasa lama lunglut nahim. Akum akum a la ana sa popular mama jing ho toh kitekah pai le chun nalunglhadai ding hi chu. Chamkim go hih in lang, machal ding gon lang, nang kikham bep ma namachal na ho chu celebrate nabol ding chu. Namachalna chunga chu nakipah ding hi chu. Kei jong hin houlimna ding ho hi thu kaga suna content kasem teng kasem chai te, okay, I have done it, kati a khatvei kom le kaloinun ipi nasei ham nachang nakihou uvin ati. Ahipoi, thil khat kasut hi kasut hoi kakisah jeh a kakipah ahi, kati chu. Ei le ei jong hi i improvement neocha cha chunga hi kipah ding, chamkim got val lou ding ahi ti hi ahi. Nachamkim got val a ahile kipahna nanei lhom ding chu. Neocha cha nahin khantouna ho, nahung machalna ho chunga chu hatah a nakipah ding. Hiche neocha cha nahung machalna chunga chu nakipah thei a ahile aban nakhantou be ding chu. Kipah ding kiti hi nga nga a kipah ding hilou chu. Lolhin ding jong hi, thanop ding hi, ilolhinna thanoppi ding hi, ilolhin mong mong hi ngah ding hilou chu. Ajourney chu thanoppi ding hi chu. Min ithusei angainomna dinga chu, ithusei chu thanop ngai chu. Min ilasah angainomna dinga, ilasah chu thanop ngai chu. Min, mi tamtah in akhut abeh pai ding. Mi tamtah in nathem e ti pai ding chu nanga a kipah ding nagot le, nakhantou lou hel ding hi chu. Pao ijil jongle, ihin tho thei pat pat khu thanoppi ding. Ithep ding tho got lou ding, ithepna dinga tho ding. Chujeh a chu, thil khat nabol a ahile chamkim ding go val hih in. Themkhat khat nakhantouna chun thanom in lang, kipah in lang, aban machal be ding go in ti hi ihin sei hi ahi. Ding le abana, angana a, achaina pena thil khohtah khat kahin sei nom hi ahi, hiche hi phatechan kimelchih uvo. Nang le nang kigel khoh in. Iti nakigel khoh ding ham? Nalungthim damtheina ding le kipana ding chu nakihol angai chu. Mi loi khat hin mi lung ahol val jeh a ama kipana ding abol thei lou chu. Mihem hi phat ding chu, mi ngailut ding chu, thilpha bol ding hi chu, mi kithopi ding chu. Amavang nang kithopi mo hel in midang kithopi ding ngaito hih tan. Nang kipana ding bol mo louvin midang kipana ding bol hih tan. Nang chu nakigel khoh thei ngai chu, self care ti chu sapte. Self care nanei louva ahile lunglhahdaina ding nanei jing ding chu. Mihem in lunglhahdaina, lungdon lungkhamna kipeh lou ding chu ipi jeh ham? Ei le ei kikhoto angai chu. Ei le ei kingailut angai chu. Lungdon lungkhamna ding thu le la nakilah lut jinga ahile natna nakilah lut tabang bang chu. Kipana ding nahol ding chu. Mi tamtah hin anei lou, aban sim jing, hiche hi kanei poi. Hiche chu kalamdoh jou poi. Hiche chu kane poi. Hiti chu ho jouse chu asim lha a, anei asim lou u chu. Nanei lah a thupi pen nahinkho hi chu la. Dama na um a ahile hiche chu kipana ding lhengset ahi chu. Nang le nang nakikhoto ngai chu, iti nakikhoto ding ham? Nalungthim damtheina ding, nalungthim kipana ding chu, natahsa damtheina ding, nathanopna ding ti ho chu nakigel angai chu. Chujeh a chu, athupi pen a leiset hinkho khat seh nanei chu kipah tah a man ding, lungdamsel a lunglhaisel a man ding chu nangaito ding ahi. Nalungthim a chu lungkhamna ding, lungdonna ding, hiche ho chu nagelgel lou ding chu. Loi khat chun le Facebook hen lang, YouTube hen lang, hijongle phattecha bol a, scroll abol uva, gamtin abol u chu. Ahilou le Facebook page nei ho ahin, YouTube nei ho. Ti ho loi jong loi khat chu kahoulimpi a, mi comment jouse chu ven lang lunglhahdaina ding ngaito hen. Ken jong achen achain mi comment jouse chu kaga sim poi. Amavang ave nai ti hen en like kaga bolpi ji e. Min scroll abol jouse, comment jouse chu nasun a ahile lunglhahdaina nanei ding chu. Kipana ding thil chu hakhum lut in lang nalungthim a chun. Lungthim damtheina ding chu hakhum lut in lang. Leiset mihem hon ipi ipi asei uva, ipi ipi asah uva, aget nom ham ti ho chun nakisah lunggimpi lou ding. Achaina pen a asei chu ipi ham iti ahile, nang le nang kigel khoh in, nalungthim damtheina ding, nalungthim kipana ding, nathanopna ding, nakitilkhouna ding. Ahilou ahile, namachal be theina ding thu le la ho chu gel in lang, nang le nang kilungset in lang, nang le nang kigel khoh in, chutile lunglhahdaina nanei lou ding ahi ti hi achaina pen a hin sei ahi. Tunia lunglhahdaina ti thudol a houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.